Cocomi militant singna lepa leitana attack chatharakpadagi Cocomi na khudaktagi public emergency lauthokrai loinana situation asi safaba fibam amada laktriba fawba school college kuding maksu thingzilagani hairi public emergency lauthokpagi wafam asi Cocomi gi team amana ngasi moirang da thokiba thawdo adu yengsilaba tungda Cocomi gi coordinator TH Somorendro na paumi sing da phongdokhibani Somorendro na makata na chain cookie narco terrorist sing na lepalay na chatharakpa mihat mipun gi thawdok sing asina maram oiraga micha miyam hingbada khudong thiba fibam amada lerakpadagi miyam gi punsi kannabagi pandamda public emergency lauthokpani Manipur hauzik oirakliba fibam asada maitei sing hinge hairabadi isana isabu ngakthok chenabagi lambi thiba matam oire Chain cookie narco terrorist sing na maitei sing da chatharakliba attack asi central force sing na khangna yengduna tumina leisiliba asi maitei sing tumna hatlaga chin state ama semna ba honarakpani haina lawi haiki drone bombing tawduna micham hatpagi mathakta missile sizinaduna attack tawraga micham hatlaba fawbada central force yauna center lengakna tumina leisiliba asi manungda aronba agenda ama leigani Maramasana state lengang nasu India lenga ki machum jaraga laibaki wakhalon thadokuna miyam gi punsi kanaba kan bathabak laukhat famthoi miyam gi apamba khangna thabak tawba ngamloi dawba oirabadi lengak pariba singfam thadok piro haina kan ba wafam Cocomi gi coordinator asana thamlakli koi hogi akoi hingi hairabadi isha Manipur miyamna isana khangna shabu ngakchanabagi lambi du thibunatna atopa upai ama laitre ngasi miyam da koi State of emergency hike patare koi public emergency je koi khudak tagi lok thok chare koi na masi lok thok choi maramdi hojik angang nubi mapana lambi hung desat pada yamna koi gi section dragadi masi yamna chingna ninga ebo mongda mafam rang khang mongda hekta lakpa yabagi adu mo khudong thiba do hekta thokpa yabagi phibum du lebna maram orga Cocomi militant singa India gi koi gi central forcing ja pun lebani haibe su koi na loina khangi maduda mo koi na hojik phokda raibo makhal amataki akoi gi action amata lokhatna yenga koi gi mishain bahu kapsal haiba se akoi gi miyam je makoi gi city jalmon ubang amakta akoi bu loisalaga atopa koi gi raibo jin state amba sel honarakpa aduga makoi gi akoi ju arom plan lenga chingna balai